Okay, I think we should start. Again, Assalamualaikum. A very good afternoon to everyone. To our respected invited speaker, Mr. Mac Terran Jupiter. Yeah. Before we start, I would like to introduce Mr. Mac Terran Jupiter. He is Deputy Head of Marketing and Corporate Communication from Genestim Innovative Learning. Originally from Sarawak, and he has joined Genestim Global Team in 2021. He is currently the Deputy Head of Marketing and Corporate Communications of Genestim Innovative Learning. He leads a team with members of diverse backgrounds working remotely from various locations throughout Asia Pacific region. Mr. McTarrant is committed to the cause of providing inclusive employment, especially for marginalized community. He actively campaigned for remote work and the transformation of workplace model on Genestim long established remote work settings. Mr. Mac believes that with the lidah Bugis ni bahkan baca bahasa Inggeris, accelerating development in digital revolution, hiring should focus on what one can do, not where one can do. Terjemahannya. So yeah. Welcome, Mr. Mac. Can I call you Mr. Mac for this session? Boleh, Mbak. Boleh, Ya, Mbak. terjemahannya Mr. Mac ni seorang yang hebat lah. Kalau dalam bahasa Sabah tu kan, Mr. Mac ni seorang pejuang golongan yang orang cakap cannot work secara bersemuka. He is passion dalam bidang digital revolution lah maksudnya kan. Macam mana menukarkan ataupun memberi nafas baru kepada tradisi kita yang suka kerja di office, yang wajib datang physically hadir. So bagi mereka yang prefer kebebasan dalam suasana bekerja, suka bekerja secara remote, jarak jauh dan juga digital. So I think Jenash team can give you something on that. So without further ado, I would like to invite Mr. McTerran Jupiter to proceed the session. Okey, thank you, Fatihah. Saya share saya punya slide dulu ya. Alright. So, selamat petang kepada semua. I think my session today will be in mixed language. It will be mainly in English. Tapi sambil-sambil itu kita cakap sabarlah kan supaya lebih senang difahami ya. So hari ini presentation saya adalah berkenaan dengan the future of remote work ataupun dalam bahasa Melayunya ialah masa hadapan untuk pekerjaan jarak jauh. So nama saya McTerran Jupiter. Uh, Panggil Mac saja. Saya adalah Sarawakian, berasal dari Kuching, tetapi sekarang ini menetap di Sabah. Saya tinggal sini Manggatau, tidak jauh dari UMS. I am currently the Deputy Head of Marketing and Corporate Com at Jenash Team Innovative Learning. So if you guys wondering what is Jenash Team, I'll be giving a bit of background on Jenash Team company after this. So let's move to the second slide. Alright. Hari ini saya merasa bangga sebab berpeluang untuk berkongsi sedikit sebanyak mengenai Jenash Team, syarikat tempat saya bekerja. So Jenash Team is a global company. It's online company with businesses in more than 10 locations all over the world. So we are specialized in online learning and support services. In 2004, Geneshtim pioneered e-learning in Asia. So Geneshtim is company adalah company online atas talian. So maksudnya kami ini tiada office. Masing-masing bekerja dari tempat sendiri.
and tidak perlu turun office. So you're gonna have to have a stable internet connection to make sure that you are connected to the workplace. So with its 100% cloud-based operation, Ganesh Team established itself as a social enterprise that hires individuals from the marginalized community. Hari ini ada 90% daripada staff di Ganesh Team adalah orang yang dari golongan berkeperluan, golongan terpinggir, OKU, orang luar bandar dan yang berada dalam kategori. Kalau di Malaysia kita panggil dalam kategori B40 lah, berpendapatan rendah. Jadi 90% ya. Uh, ada juga golongan pelarian, refugees, sama ada pelarian perang ataupun ada isu lain. Kami juga hire senior citizen, orang-orang yang sudah bersara daripada pekerjaan, those who are maybe around their 60s. And then kami juga hire women from oppressed environment. Maksudnya wanita-wanita yang berasal daripada persekitaran yang tidak baik. Contohnya di zon perang ataupun single mothers, ibu tunggal, kami juga hire. So for its businesses and social mission at its core, Ganesh Team has been receiving various international awards. Ganesh Team was certified a B Corp, B Corporation in 2015, and its subsidiary in Malaysia, Ganesh Team Sdn Bhd, was the first Malaysian company to have received the certification in 2021 and made it to the best for the world for B Corp list. So next, kita akan beralih kepada remote work. What's the big deal about it? Kenapa orang sekarang bercakap mengenai pekerjaan jarak jauh? Uh, the pandemic has changed the definition of workforce mobility, as people may not need to move around to find job, but they can do so remotely with a foreign employer. Keadaan pandemik sekarang, bukan sekarang, tahun 2020 bermulanya pandemik, syarikat-syarikat, tempat kerja, dia orang ni macam kena force to move towards something yang boleh adapt to that environment. Misalnya waktu pandemik kita tidak boleh turun office pada waktu itu. Jadi company mula beralih kepada satu kaedah bekerja yang membolehkan perniagaan mereka diteruskan walaupun terpaksa. Macam di Malaysia kita ada PKP kan. Ada beberapa kali kita kena PKP. Jadi kebanyakan company tidak boleh operate sebab pekerja tidak dapat turun office kerana we want to minimize the risk and things like that. And also there is a restriction being enforced by the government. Jadi syarikat-syarikat ini mula mengamalkan, kalau di Malaysia kita panggil kerja dari rumah, work from home. It's quite trending. Jadi apabila lama sudah buat begitu kan, big companies are investing in remote working infrastructure and moving towards cross-border hiring. Sebab terlampau lama sudah buat begitu kan, jadi banyak syarikat yang mula adapt. Sebab dari pengalaman, diorang mula melihat benefit ya, pekerjaan dari rumah ini, pekerjaan jarak jauh ini. Jadi diorang mula invest in infrastructure. Contohnya diorang mula gunakan teknologi, mula subscribe to a lot of collaborative tools yang membolehkan pekerja-pekerja mereka berhubung, melakukan tugas mereka walaupun mereka berada di luar pejabat. Jadi ada ini satu statistik dari BCG pada tahun 2020 mengenai 10 negara teratas di mana Malaysian, orang-orang kita selalu cari cari kerja. So nombor 1 Australia, nombor 2 Singapore, and then ada United Kingdom dan seterusnya. Jadi kalau dilihat dalam kedudukan ini, Australia, Singapore, ada Brunei, ada New Zealand. This is basically, these are countries yang berada di dalam region Asia Pacific.
So basically they are almost the same time zone. Mungkin ada beza sedikit, tidak terlampau jauh macam kalau dibandingkan Malaysia dengan United Kingdom for example, minus 8 hours, 9 hours begitu. Jadi yang berada ini macam Australia, Singapore and New Zealand juga Brunei ni, mereka ni berada dalam satu zon yang hampir sama dia punya masa. Jadi orang-orang ini, company-company yang berada di dalam negara ini mula melihat keluar daripada negara masing-masing. Diorang mula membuka peluang di mana pekerja-pekerja dari negara lain, contohnya Malaysia ataupun dari Filipina, dari Thailand boleh mula apply dan bekerja dengan company-company ini. Sebab tidak ada beza dia punya jam. Ada tapi tidak berapa ketara lah. Jadi senang untuk coordinate orang kerja. Jadi ini adalah negara-negara yang berdekatan dengan kita yang mungkin kita perlu lihat dari segi peluang yang mereka berikan. Alright, digital revolution and the new norm. So the accelerating digital revolution as a response to pandemic led to the growth in the number of job seekers looking for remote job opportunities. Strong growth can be observed in remote job application across key markets such as Singapore, Australia, and New Zealand. So disebabkan macam mana mau cakap acceleration of digital revolution in Malay, macam kita ni menuju ke arah revolusi digital, semakin cepat ke arah itu. Kerana itu adalah satu daripada tindak balas kita kepada pandemik. Bila perniagaan tidak dapat dijalankan, company tidak dapat berfungsi seperti biasa, jadi kita menggunakan platform digital untuk meneruskan perniagaan. Jadi bila semua company berada menuju ke arah itu, ada satu permintaan, pekerja yang mahir menggunakan teknologi, pekerja yang mahir menggunakan tools yang ada untuk tujuan bekerja dari jarak jauh. Jadi apabila sudah ada permintaan, of course, there will be like opportunities for us. So di sini ada satu lagi grafik dari BCG mengenai jumlah global workforce yang uh, yang mahu bekerja dengan foreign employers, majikan asing, 57%. Ini pada tahun 2020. Dan saya percaya jumlah ini meningkat bila masuk ke tahun 2021. Manakala dalam konteks kita orang Malaysia, ada 53% orang Malaysia bersedia mahu bekerja dengan majikan di luar negara ini. So next, growing demand for remote workers. On a global scale, cross-border online work increases by 30%. We've estimated 600 million people potentially could do remote jobs. Key markets across Asia Pacific regions such as Australia, again, New Zealand and Australia are observing the growth in proportion of remote job posting. Kalau dilihat dari graf ini kan, sebab demand tadi kan menaik sebab semua company mula sudah buat kerja dari jarak jauh ni. Jadi demand dia naik. Kalau di peringkat global, ada hampir 3 kali ganda naiklah trend orang yang bekerja dari jarak jauh. Normally sebelum pandemik ada orang bekerja dari jarak jauh. This is not a new thing. Kalau dulu-dulu kan first saya sampai di Sabah, I had an opportunity untuk berkenalan dengan beberapa orang pelancong sebab di Sabah kan pelancongan. Jadi bila kami bercakap kan, I was asking macam mana diorang generate income sebab diorang travel sepanjang tahun bah, 1 tahun kau travel, macam mana kau kerja, dari mana kau punya income. Jadi diorang cakap, oh kami buat kerja juga sambil jalan-jalan. Diorang panggil, diorang gelarkan diorang sendiri sebagai digital nomad. So itu pada zaman itu, pada waktu itu. Pada waktu sekarang, pekerjaan-pekerjaan seperti itu tidak lagi asing sebab semua orang pun boleh sudah bekerja sebab syarikat-syarikat kan sudah mula menuju ke arah itu. Jadi it is no longer what they call it an exclusive trend.
hanya untuk orang-orang ini saja, tetapi sekarang dia lebih luas, dia is applicable for all of us. Kalau di Australia ada peningkatan hampir lebih daripada 3 kali ganda daripada jumlah asal orang yang bekerja secara remote ini. Manakala di New Zealand 2,5 kali ganda, dan di Singapura lebih daripada setengah daripada global trend, 1,5 kali ganda. Peningkatan jumlah peluang pekerjaan secara jarak jauh yang ditawarkan. Contohnya yang available right now di LinkedIn, di Jobstreet, di mana-mana portal pekerjaan ada peningkatan. Seterusnya, access to better income for remote workers. So Malaysian graduates should be able to access companies in Singapore, Australia, and New Zealand that offer better salary. Companies in this key market offer far better than the amount of salary typically received by fresh graduates in Malaysia. Remote workers will be able to enjoy the same benefit without having to relocate to the location of the businesses. So, sini ada satu lagi interesting graph yang saya rasa kita boleh tengok. Ini adalah perbandingan jumlah gaji yang diterima oleh fresh graduate, mereka yang baru bergraduasi. Di Malaysia di bawah 500 US dollar, somewhere around 300 lebih US dollar begitu satu bulan. Manakala di negara jiran kita sebelah saja, Singapore is already to 2,500 US dollar. Dan di Australia dan Singapore of course lebih tinggi, 3,000 US dollar. So ini adalah peluang. Sebab company-company yang berada di negara ini, khususnya di Singapura, Australia, New Zealand, diorang ni key market dalam Asia Pacific. Diorang ni sudah mula melihat pekerja yang berada di luar. Sebab bagi mereka kalau diorang hire Malaysian for example, it will be cheaper for them untuk bayar tenaga kerja. Tetapi untuk kita jumlah duit diorang itu lebih besar kalau dibandingkan dengan kita punya currency. Jadi ini adalah satu peluang. Saya rasa orang sekarang, especially orang kita, we should start looking beyond our own border pekerjaan. Sebab kalau untuk mendapatkan yang lebih gaji yang lebih bukan lumayan, lebih bagus daripada jumlah yang ditawarkan oleh syarikat-syarikat lokal, kita patut melihat kepada beberapa key market yang berada berdekatan dengan kita. Contohnya di Singapura dan Australia, of course, New Zealand. The future of remote job market. Ini adalah some of the truth yang kita kena terima mengenai future job, future remote job. Kalau waktu pandemik bila bermula working from home, kita ingat itu adalah satu culture yang sementara. Tetapi kalau berdasarkan kajian, remote work is going to be permanent. Kalau dilihat di sini, according to the Enterprise Technology Research (ETR), the percentage of workers permanently working from home is expected to double. CFO survey reveals that 74% of its respondents plans to permanently shift employees to remote work after the COVID-19 crisis end. Jadi syarikat-syarikat ini apabila mereka terlampau lama sudah membenarkan mereka bekerja dari rumah, mereka mula shift toward that culture sebab mungkin agak susah untuk mereka berbalik kepada asal ataupun pekerja sudah mula terbiasa dan prefer to work remotely. So kadang-kadang ada company yang fully, ada company yang remote. Yang hybrid. Hybrid maksudnya ada pekerja mereka yang berada di pejabat dan ada pekerja mereka yang berada di luar. Ini normal kalau di Malaysia ada beberapa company yang practice hybrid di mana mereka mengambil giliran untuk pekerja ini bekerja di pejabat. Kalau hari ini si A berada di rumah, si B berada di pejabat, mungkin besok si B berada di rumah, si A berada di pejabat. Itu remote. And then another good things about remote job ialah
dari segi benefit, faedah-faedah yang diterima oleh pekerja. Kalau dulu remote work ni kita ada platform dulu. Kalau contohnya ada Hidely, ada Wokana, ada Artis kalau di Malaysia. Di mana diorang ni hire freelance. So diorang ni bekerja on project basis. Uh, Diorang tidak dapat benefit yang banyak kecuali uh, gaji saja, jumlah bayaran yang mereka dapat setiap bulan. Tetapi diorang ni tidak ada another benefit. So some employers now are rethinking their benefit. Pelan perubatan, insurance, and then ada leave, ada faedah-faedah lain yang biasa kita terima apabila kita bekerja secara sepenuh masa. So company-company ini sudah sebab pekerja dari jarak jauh ini bukan lagi macam on project basis bah. Mereka ni mau pekerja tetap. Jadi pekerja jarak jauh walaupun tidak berada di pejabat, tidak berada secara fizikal di tempat kerja, diorang ni akan kena treat sebagai pekerja full time. Maksudnya diorang akan menerima faedah-faedah yang typical yang diterima oleh orang-orang yang bekerja dalam pejabat sepenuh masa. And then pekerjaan jarak jauh ini dia ni sekarang create satu ekosistem baru. Of course bila ada sesuatu yang baru, contohnya bekerja dalam jarak jauh ni, ada satu ekosistem baru yang akan wujud. Sebab bila semua orang bekerja dalam bukan semua orang, bila banyak orang sudah bekerja dalam secara remote, there will be like a lot of companies yang akan um, develop teknologi ataupun tools yang digunakan untuk bekerja secara jarak jauh. Jadi ini create like demand supply kind of thing. And then ada wujud satu lagi kepakaran yang diperlukan untuk accommodate pekerjaan jarak jauh ini. Also akan wujud juga orang-orang yang specialize in this in remote working. Itu dipanggil leadership. Dan akan ada orang yang mahir, yang dapat memberikan pendapat mengenai pekerjaan jarak jauh. So apabila ekosistem baru wujud, peluang baru pun wujud. Jadi ambil peluang ini ya. Next. So having said that, Genesh Team, tempat saya bekerja adalah satu syarikat yang sudah memulakan pekerjaan jarak jauh lebih daripada 10 tahun. Kami sudah bekerja dari rumah lama sudah. Jadi bekerja dari rumah suatu pandemik ini bukan sesuatu yang baru untuk Genesh Team. Tetapi kami tidak dapat mengambil banyak pekerja untuk bekerja jarak jauh daripada Genesh Team. Of course company ada limit. Tapi ada cara untuk membuatkan semua orang berpeluang untuk mendapatkan kerja jarak jauh. Kami replicate model itu dan mewujudkan satu portal pekerjaan di mana pekerja-pekerja jarak jauh boleh mendaftar dan mencari pekerjaan di dalam portal itu. Di samping itu, kami juga encourage company especially yang berada dalam wilayah yang disebut tadi, Asia Pacific, untuk berdaftar dan participate dalam program ini. Mereka akan list down the jobs di situ dan pencari pekerja boleh apply daripada. So kami punya job portal ni nama dia Jedi Jobs. So sebelum ni kalau Puan Fatihah perasan, kami gunakan nama lain, nama dia Jobs NG. Tetapi sekarang kami dalam proses penjenamaan semula untuk portal ini, so kami panggil dia Jedi Job. Ada sebabnya. Slide seterusnya adalah the reason why kami gunakan perkataan Jedi. Kalau Jedi ini kita selalu ingat Star Wars. Begitu, tapi Jedi ini adalah satu akronim yang mewakili nilai-nilai yang kami percaya, yang syarikat Jenash Team percaya. J adalah justice, E adalah equity, D adalah diversity, I adalah inclusion. Ini adalah values yang kami practice dalam kami punya hiring policies. Dan kami mau polisi ini, nilai ini direplicate oleh syarikat-syarikat lain yang berminat. Ya. And then dalam Jedi Job,
We are actually a specialized remote work job portal that connects job seekers directly to employers from, from Malaysia and global employers, especially from high-income countries like Singapore, Australia, and New Zealand. We aim to work on a global scale to match companies with skills and equal opportunity is given to everyone from anywhere, especially marginalized and disadvantaged communities. So, job portal ini, Jedai Jobs ini adalah penerima geran pemadanan impak daripada kerajaan Malaysia melalui inisiatif Penjana. The grant is implemented by Malaysian Global Innovation and Creativity Center, MAGIC, and it is being supported by the Ministry of Science, Technology and Innovation, MOSTI, and it's powered by Jenesh Team. So the initiative creates a job platform that connects employers to remote workers and conduct training for people with disability and disadvantaged group on skill to perform in virtual environment. So selain menawarkan, memberikan peluang untuk anak-anak Malaysia, anak-anak Sabah untuk to be connected with global companies, our Jedi Jobs also provide some kind of training latihan untuk memperkasa dan meningkatkan kemahiran anak-anak Malaysia, anak-anak Sabah kalau dalam konteks kita untuk lebih siap siaga apabila mereka join remote work. No, mereka tahu macam mana gunakan tools, collaborative tools, macam mana gunakan teknologi yang membantu pekerja dalam jarak jauh ini melakukan pekerjaan mereka seharian. Jadi kenapa perlu berdaftar di Jedi Jobs? Sebab satu, kami adalah yang pertama di rantau ini yang yang memperkasakan pekerjaan jarak jauh. Jadi apabila kamu join organisasi yang pertama yang cuba untuk implement inisiatif ini, you will be the first in the talent pool. Dan apabila kamu berada di dalam talent pool, sebagai orang-orang yang terawal, peluang kamu untuk mendapatkan pekerjaan di negara-negara yang disebutkan sebentar tadi adalah lebih luas. And then the opportunity is borderless. Sekarang peluang kalau bekerja dalam jarak jauh ini, dia tidak terhad kepada satu tempat. Contohnya kalau our traditional way of getting job, kalau office di KL, kita kena pindah pergi KL. Kalau office di KK, kita kena pergi KK. Tetapi kalau kita bekerja dalam remote work industry, kita tidak perlu pindah. As long as kamu ada stable internet connection dan kamu selesa berada di satu tempat, kamu boleh bekerja dari situ. Macam saya bekerja dari Manggatal, tapi saya punya colleagues berada di seluruh dunia. Jadi saya tidak perlu pindah kerana saya bekerja di Jenesh Team. Saya tidak perlu pergi Australia ataupun saya tidak perlu pergi Singapura. Jadi kalau peluang disebut ni borderless, maksudnya bukan sahaja kamu tidak perlu keluar daripada tempat kamu, peluang ini juga bukan terhad kepada satu negara saja. Kamu akan berpeluang untuk mendapatkan pekerjaan di negara lain. Jadi lebih banyak peluang. And then to be financially independent. So seperti yang dinyatakan tadi, ada perbezaan yang sangat ketara dari segi jumlah gaji yang diterima oleh fresh graduates. Kalau kita mendapatkan pekerjaan di Singapura, for example, kebarangkalian untuk mendapatkan gaji yang lebih bagus daripada minimum wage kita di sini adalah lebih baik. Jadi apabila kita mendapatkan pekerjaan seperti itu dan mendapat gaji yang sedemikian itu, jadi kita akan lebih financially independent. And then to be skilled and equipped. Seperti yang dinyatakan tadi, kalau kamu register dalam JobsNG, kamu akan there will be an option actually untuk orang-orang kita yang berdaftar di Jedi Jobs. Kamu ada option untuk memilih untuk menjalani kursus-kursus pejabat maya contohnya. Itu terpulang kalau kamu mau. Kamu boleh klik the option. Kalau kamu tidak mau, kamu tidak perlu daftar. Jadi kursus-kursus ini adalah self-paced. Dia bukan kursus yang kamu perlu attend kelas begitu. Dia adalah
macam latihan kendiri yang kamu boleh jalankan sewaktu kamu ada masa. Contohnya malam-malam, if you want to learn how to use certain tools that we use at work, kamu boleh buat malam-malam. And then itu terpulang kepada kamu sama ada kamu mau buat itu cepat ataupun pelan-pelan. And then Jedi job is inclusive. Sebab kenapa? Sebab kami ingin melibatkan orang-orang, especially yang daripada golongan-golongan terpinggir, golongan-golongan yang OKU, for example, yang berasal daripada keluarga miskin. Ini bukan untuk orang-orang normal saja, tetapi untuk orang-orang yang contohnya OKU. Peluang ini adalah peluang yang bagus sebab orang-orang OKU ini diorang typically macam undervalued kalau orang mencari pekerja normally. Diorang tidak mau ambil kerana diorang ni tidak dapat jalan contoh. Diorang ni tidak dapat tinggalkan rumah sebab dia bedridden, dia baring di katil, dia tidak turun office. Jadi kita tidak ambil dia bekerja lah, bilang tu company. Tapi sekarang kerana ada teknologi, kerana ada trend seperti ini yang kamu boleh bekerja dari mana-mana tempat, tidak kisah lagi. Kamu tidak boleh jalan, tidak boleh pergi ke office. Itu bukan masalah lagi kerana kamu bekerja daripada tempat masing-masing. Uh, Secara peribadi saya sangat bangga bila saya berkongsikan kisah-kisah di tempat saya bekerja di mana my seniors, my colleagues di sana tu ada sebahagian daripada mereka, sebahagian besar ya daripada mereka tidak boleh meninggalkan rumah kerana ada had dia, ada limitation, physical limitation. Diorang tidak boleh jalan, diorang tidak boleh tinggalkan katil. Tetapi mereka mempunyai prestasi kerja yang sangat bagus. Jadi that's why peluang inklusif ini perlu diberikan kepada semua golongan. Tidak kira kamu orang yang sihat ataupun kamu orang yang mengalami kelainan upaya. Sebab itu bukan it's not the end of the world bila kamu berada di dalam situasi seperti itu. Peluang bekerja dari jarak jauh adalah salah satu cara untuk for you to join the job market. And then equitable workplace. Of course, kami melibatkan banyak company di dalam Jedi Jobs ini. So dalam kami melibatkan mereka dalam memberikan peluang pekerjaan kepada semua orang, kami juga berkempen untuk memastikan syarikat-syarikat ini menyediakan faedah yang sesuai untuk pekerja jarak jauh. Contohnya kalau di Malaysia kita mau company-company yang terlibat dalam Jedi Jobs ini untuk menawarkan potongan KWSP for example ataupun pekerja jarak jauh itu diberikan insurance ataupun dia entitled untuk cuti tahunan. Contohnya begitu kita mau semua pekerja jarak jauh itu dilayan seperti pekerja yang bekerja secara sepenuh masa di pejabat. Okey, so untuk menutup presentation saya hari ini, saya ada satu QR code di sini. Adik-adik boleh screenshot ini screen dan share dengan kawan-kawan lain yang tidak dapat hadir pada hari ini. Ataupun adik-adik kalau adik-adik mau tahu apa ini Jedi Job, kamu boleh scan gunakan kamu punya QR scanner di telefon dan daftarlah kalau macam berminat untuk menyertai kursus kemahiran virtual office training, boleh saja klik option itu dan mulakan latihan bila masa kamu mau mulakan. Tapi ini adalah QR code yang akan bawa adik-adik pergi satu website yang namanya Jedi Job. Itu adalah job portal. Macam kita punya Job Street, macam kita punya LinkedIn, macam kita punya Indeed ataupun My Future Job. Tetapi pekerjaan-pekerjaan yang ditawarkan di situ adalah pekerjaan jarak jauh. Maksudnya kamu boleh bekerja. Even we have internship programs. Ada beberapa company yang mencari intern. So student boleh buat itu. Contohnya kalau intern tidak semestinya waktu kamu praktikal ataupun waktu tunggu kerja kamu boleh buat internship. Sewaktu semester break pun boleh buat internship untuk menimba pengalaman bekerja. Contohlah kalau kamu berpeluang bekerja di syarikat di Australia for example, internship.
that will reflect well on your resume. Bila kamu keluar nanti mencari pekerjaan, at least ada pengalaman itu di dalam kamu punya resume. Impressive experience walaupun kamu baru keluar daripada university. So boleh saja scan ini dan register di laman web tersebut. Kalau boleh saya mohon jasa baik adik-adik untuk screenshot ini screen dan boleh sebarkan kepada kawan-kawan lain yang tidak dapat hadir pada hari ini. So, itu saja daripada saya hari ini. So, kalau ada question boleh tanya ya. Cik Fatihah, saya rasa saya tidak ada lagi yang saya mau present. Back to you. Alright. Okay, thank you, Mr. Mac, for a very fruitful sharing. Saya rasa sangat banyak info yang baru juga pada saya. I think partisipan pada hari ini sangat bertuah sebab exposed to something new yang sebenarnya working remote ni bukan benda baru kalau kita nombor baru kan. So, biasanya for Mr. Mac and team apa ni bekerja jarak jauh ataupun dari rumah ni sudah jadi kebiasaan. So yeah, I open the floor for Q&A session. Kalau ada soalan, you can just unmute ataupun boleh drop your question dekat ruangan chat. Persilakan, jangan malu-malu. Or in the meantime, boleh juga participant please turn on your video so that we can have a photo session with Mr. Mac. Sambil-sambil fikir soalan ataupun atur ayat tu kan. So we can have a photo session dulu lah. Boleh dipersilakan everyone, turn on your camera. Hai Nurul Zahida. Thank you Mr. Andrew. Lagi? Be confident, jangan malu-malu. Alright, thank you Ilya. Esnida, sebutan saya betul ke tu? Puan Kang Siaya, thank you for having us. Okay, alright. So saya akan mula screenshot. Until I say okay, baru turn off ya your camera. Okay, kita mulakan dengan yang pertama. Okay, senyum, the sweetest as you can. 1, 2, 3, senyum. Okay, next. Sekejap ya, tahan nafas. 1, 2, 3. Ada yang masih touch up kah? Alright, 1, 2, 3, senyum. Okay. Saya nampak ada satu soalan yang diajukan. Let me read. Mana sudah tadi? From, I think the first one is from Nur Ain Julkifli. As someone with a lot of experiences in this industry, can you please share your point of view to help us to understand the scenario in marketing environment where customers almost lost their hopes on marketers? What marketers need to do to maintain customer loyalty and trust during time of uncertainty? Ini memang kebakaran Mr. Mac ni. Silakan Mr. Mac. Alright, Nur Ain. I think she's a marketing student or business student. I believe so. Kalau dalam waktu yang uncertain seperti ini, actually the marketing activities are basically shifting towards digital as well nowadays because dari tahun lepas kita tidak boleh pergi ke pejabat. Jadi kita gunakan digital platform untuk buat marketing. Jadi ada certain orang yang rasakan mereka belum bersedia, mungkin mereka belum bersedia untuk menerima like digital marketing, for example. Macam
agak susah especially untuk orang kita untuk percaya dengan digital marketing. We are not comfortable doing online shopping, especially in new platforms. For example, we are not comfortable doing payment online, for example, yeah, something like that. Kita belum selesa pada waktu. Saya rasa saya ada experience itu bila kami mula in my previous role, it was e-commerce. Kita jual barang. It was retail. Kita jual barang. So people walk into the shop untuk beli barang. Dan apabila pandemic melanda, kami beralih arah kepada digital marketing. So all our advertisement semuanya online. And then proses jual beli juga berlaku secara maya. Jadi kebanyakan orang, they are still used to um, what they call it, conventional way of doing things. Yang kamu kena, you go to the shop and you have to touch the items in order to believe that it's a good item. Kamu mesti mau pegang baru kamu tahu quality barang itu. Because you don't trust it when people just sell it online. You just throw your money and then tunggu barang tu sampai. So that's our attitude waktu itu. Dan saya rasa sampai hari ini juga masih ada beberapa orang daripada kita yang masih mempunyai pandangan seperti itu. We still do not trust any online transaction, be it marketing, be it jual beli barang contohnya. Jadi what should we do as marketer in order to keep our customer loyal? So it should be something to do with your brand. Macam mana kamu market your brand? How do you introduce your brand? And how do you want these people to associate your brand with? Kadang-kadang ada syarikat yang meyakinkan orang melalui approach seperti CSR, for example. They are doing reputation marketing. When you are doing big things, you're contributing to communities, for example, it will be easier to convince people to like you. You want to position yourself in the center stage as a champion to certain issues, for example. Although kamu syarikat jual barang or syarikat macam AirAsia, for example, syarikat penerbangan, but they position themselves as a champion in certain social issue. So ada marketer yang gunakan approach seperti itu untuk manage diorang punya reputation online so that people associate that to the brand and they always trust the brand because they are doing this kind of things. There's a moral aspect to it. Another thing is to make sure that your marketing is proper. There is one incident that just happened yesterday in Kuching. An image of a bakery. There is a big bakery in Sarawak. Someone ambil gambar itu bakery, they are doing some kind of notice untuk dia orang punya customer. Since pandemic kan, you cannot pergi kedai, kamu tidak boleh masuk dalam jumlah yang ramai, ataupun the payment option can be berbeza. Kamu tidak boleh bayar sekian-sekian, gunakan kaedah ini, kaedah itu. Jadi ada a bit of mistake in publishing that information online. Jadi orang screenshot and then orang bawa ke social media and then they said, oh, this is not a proper way to inform customer and blah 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 blah. So jadi orang bising. So make sure when you advertise, when you publish your product online, when you list it down in your e-commerce platform, make sure the marketing kan dia kena buat ikut cara yang proper. Use the right wordings, use the right style. Get a good graphic designer to design your advertisement graphic so that dia nampak proper, nampak profesional dan orang yakin untuk beli produk ataupun gunakan perkhidmatan yang ditawarkan oleh kita. Yeah, I Okay, hope sir. it is Clear. clear Thank for you. Yeah, Nurain. Yes, very clear. Thank you, sir. Thanks, Nurain. All right. Okay, so we go to the next question from, I think it's from
Mr. Riksam just now. Yes, Riksam Satim. Sir, kalau job requirement di JD Jobs dia mau ada yang PWD, mereka yang bukan dalam golongan ini tidak boleh apply kerja kan? We need to find another job that matches the requirement kan? Alright. Riksam, no. Platform itu adalah untuk semua orang. Semua orang boleh apply kerja di sana. Tetapi macam platform lain jugalah. Cuma platform lain dia tidak cater, tidak senaraikan pekerjaan yang sesuai untuk semua golongan. Di Jedi Job ni kita senaraikan pekerjaan yang sesuai untuk semua golongan. Tidak kira kamu orang normal, sihat, ataupun kamu adalah orang kelainan upaya, OKU, ataupun kamu adalah golongan terpinggir yang lain yang mungkin ada different needs, you know. Contohnya orang yang kurang pendapatan, for example. Tapi dia mau bekerja di Australia, tapi dia tidak boleh pindah pergi Australia, tidak ada duit pergi sana, contoh. So, di Jedi Jobs, it makes it possible untuk dia dapatkan pekerjaan di Australia walaupun dia tidak mampu pergi sana. Sebab dia boleh bekerja untuk syarikat di Australia dari tempat dia berada. Jadi pekerjaan-pekerjaan ini tidak hanya terhad kepada orang-orang yang mempunyai uh, keadaan seperti OKU ataupun orang-orang yang berada dalam kategori B40 dan orang-orang terpinggir, orang luar bandar. Semua orang boleh apply. That's the reason why ada huruf I dalam Jedi, which means inclusion. Inclusion mean kalau kita lihat typical way of of getting people on board untuk bekerja, kita akan consider, oh dia ni tidak boleh datang ke KL, jadi kita nak ambil dia bekerja. Oh dia ni OKU, dia nak boleh turun office, kita nak ambil dia bekerja. No, that will not happen di Jedi Job. Di Jedi Job, semua pekerjaan disenaraikan di dalam Jedi Job adalah pekerjaan untuk semua orang, untuk semua golongan. Uh, Apa orang bilang tu? Uh, uh, Tidak ada orang yang tertinggal, maksud saya. So, sama ada kamu orang biasa seperti saya ataupun orang kurang upaya ataupun lain-lain kategori, kamu boleh as long as you know how to do the job, kamu mahir bekerja. Jadi tidak perlu risau, just register saja di Jedi Job dan mula mencari pekerjaan di sana. Tidak ada limit. So it's not a requirement untuk kamu harus berasal daripada certain golongan in order to get job melalui jobs Jedi Jobs. Alright, okay. That should be helpful for you, Riksam. Okay, so I think there is no more question. Tidak ada soalan sudah. So mungkin final call, one more question kalau ada. Mana tahu yang baru terlintas soalan kan, nanti cakap cepat juga ni moderator tutup kan. Okay, okay kalau tidak ada soalan, I think I should thank you again, Mr. Meg, for your precious time. Thank you everyone for attending this session. I hope you guys dapat clear apa itu Ganesh team and how they help us in terms of job hunting for your site. Okay, so I think that's all. Thank you again, Mr. Mac. Have a nice day. Hope to Thanks, Fatiha. yeah. All right. Another Fatiha, another one that I think I miss in the presentation untuk adik-adik yang mungkin berasal daripada keluarga uh, kurang berkemampuan ataupun berada di asal orang bandar orang bandar pula orang kampung berada berasal dari luar bandar ataupun tergolong dalam mana-mana golongan ini termasuk golongan kurang upaya. Kami ada menawarkan kursus percuma, certification program lah, kursus persijilan secara percuma, 3 jenis kursus. Kalau adik-adik macam berminat, tapi peluang dia sangat terhad.
Kalau dari UMS ataupun UiTM di Sabah mungkin kita akan ambil dalam lingkungan 30 orang untuk menyertai kursus-kursus ini. Di dalam kursus ini peserta-peserta akan belajarlah 3 kursus yang akan meningkatkan kemahiran bekerja daripada jarak jauh. Nomor 1, nomor 2 meningkatkan kemahiran berkomunikasi, especially in English. Dan nomor 3 meningkatkan kemahiran untuk, when you deal with business, you got to write, business emails and all that. So kursus-kursus ini adalah kursus yang bersijil. Jadi apabila kamu ada sijil, bila kamu minta kerja jarak jauh, you can just attach that or include that in your resume, and that will increase your chance to get the job. Jadi kalau ada adik-adik yang berminat untuk menyertai kursus itu, sila berhubung dengan Puan Fatihah secara langsung. So, thank you. Okay then. Yeah, thank you. Okay, so I think we can end here. Kita boleh tamatkan sesi di sini. Terima kasih banyak-banyak Mr. Mac. Hopefully UMS akan sentiasa menjadi pilihan for you to look for orang cakap talents dan sebagainya. Yeah, thank you for your precious time. Hope to see you again. Have a good day. Bye.